ХӀара мӀаьргонаш, хӀара денош, хӀара шераш, хӀокху дахарехь мел нислуш болу лазамаш, гӀайгӀанаш, Ӏовжамаш, цатемаш, халахетарш, сингаттам шеца а эцна дӀаяхана, яйна дӀаяьллачу хене вуха а хьоьжуш, цхьана сарахь малх бузуш, кетӀарш дитта ӀиндагӀе а хиъна, ловзучу берийн аьзнашка ла а доьгӀуш Ӏаш, ма чӀогӀа хьаьгара ву-кх, ла мел дезнарг юхалайна а, хӀинцца карахь йолчу хӀокху хенан чу вухаверза. ДӀагӀур ю хан, хӀора шен мӀаьргонца вай къан а деш, безарш-бевзарш вайх къеста а беш. Шаьш беркъа лелла а вай кечдеш лелла болу, шаьш меца Ӏийна а вай дузош лелла болу, даим вай вонах, зенах, зуламах, некъан хьовзамах, юьхьӀаьржонах лардар, массо а хӀуманна тӀехь вай аьтто а, кхиам хилийтар, вай могуш-маьрша лелор Деле а доьхуш, Далла хьесталуш баьхна болу вай дика дай-наной дӀабахана хир бу. Дала уггар сиха жоп луш долу шайн доӀанаш а эцна, хьан хӀусамаш марзонех еса а йитина. Я ахь хийла вас йина долу адам хир дац дийна, тӀевахана къинтӀера даккха. Оцу дагахь бала мел доккха Ӏазап хир дац хьуна, къонахчуьнга да. ДӀадер ду-кх дерриг, цхьа дагахь баламаш бен бух хӀума а ца дуьсуш. ДӀадаьлча бен, хаа а ца хаьа адаман хӀуманан мах. ТӀаккха ойла сема йолчун, дог дийна долчун, хан хаалучун, йоьдучу хенан мах хуучун мел хаза ю кхана шен марзонашца, шен дагахь баламашца карлуьйлурал хӀинца карахь йолу хӀара хан. Кхана хьо шех хьегар волчу ирсан да ву-кх хьо тахана. Мел еза ю вайга ойла еш хила аьлла волчу Дала шех дуй бууш йолу хан.